Ti Masakbayan. Ti napalabas, managsaksakit ti anak ni Vanessa. Naduktalan ti doktor, leukemia ti sakit na. Kabayatan na, nang ibangon ti pamilya ni Rafi iti medical center. Iti saan na igagara apasamak. Impandana na kora kan Tata Rodolfo ti ubing. Iti medical center, da Rafi. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas anapaulwan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mabalin yun nga yawit ti ubing. Yagyon tumanen, inton sumaraw no a check-up na. Medyo pimigsan, doktor. Iso ayawid mi nga rudan, ti apo may. Wen, ina bakit? Binulan nga umayo i-follow-up check-up. No agkapsot, admitak manen. Ala, iresitahan kayo iti agas na. Wan, doktor. Kaning kayo kitaan ti babayadan nyo, sakbay nga gawid kayo. Wan, doktor. Apay lang ang tinapuyatan, iho. Di na kamin pinaturog ti tagtagainap ko, mama. Apay, anya tinatagtagainap mo. Tadi mo na iturugan ako na. Nakita kampay idi ni Vanessa iti tagtagainap ko. Katkatawaan nak, idinto tamalmaldayak, mama. Anya nga tati kahit asawan day jay? Ha? Sino day ta, Vanessa? Nagan na laangan kat kasla na pintas. Ti babayan na si Kugak idi, mama. Vanessa, tinagan jay bastos nga wanan adal. Saan na abagay tinagan na? Apay nga tanay tagtagainap ko, mama. Baliktad ti tagtagainap. Si kanto ti mang katawakan kwa na. May sakan a doktor. Idinto ta iso katawanan adal. Nagnginamot kanday jay apagagahasan. Manula nga aldaw ti apo ko ta. Ngam nagdakkel ti imbayad ta. Kasta dagiti pribado a pagagasan, bakit? Talagaan nangina. Ay, kasano no awan ni Vanessa iti abroad. Urayan kadilatan nga agkapsot ti ubeng. Day tangarot ti pagam kakamapasamak. Kuna jay doktor, anakaro ka nun ti kasasad ti ubeng. Kaasi mo ti ubeng. Nula ko mamabalin a sublatan ti sakit na. Sublata kun Italag tayo latan ni ti apo ti amin. Nuko masana binaybayan ti amana. Adda ko makabadang ni Vanessa amang ipaay. Iti amin ang masapsapol ti ubeng. Day tatirigat na. Tawan mo't kabadang na. Kaasi ti ubeng. Adda ka di parikot. Apayakas lamaburiburan ka. Ay, mama, naitagtagainap ko manan ni Vanessa. Daytakit din ti pagtakta kami ti oras. Ang magurek ka. Saan ka di asika ti akin putot iti anak na? Wen, mama, ayan da nga taitan nga gina. Diyay kumaanak na. Itad na kumakan ka. Saan mo ta kayat ni Joan ti aganak? Oh, dangat ay jay. Pinanawan na kakiit din. Idi pa'y lang nga ado ti Jack kayat nga ugali na, mama. Apay ngamin at tinutupam idi. Adamot pasatyo iti napasamak. Imbagayo amay mayat ni Joan, ngam ni Vanessa. Ita, saan ko na nakitkita ti anak ni kini Vanessa? Anya ka di tinagsaritaan yu ni Rafi. Kasla napataga. Kayat ko apasapol ti anak ni Rafi, iti agnagan iti Vanessa. Itapay. Kat no ide, kat ingka pinagsasawan ije trabaho na. Imbag no kayat na nga ipakita ti ubingken ka. Ika kiti ado ak kwarta, tapno ipakita na kanyak. No kayat nakidia kat gatangak pa iti ubingkan kwa na. Sabagay, ti mamirmiraot. No pakita iti kwarta, sigurado atukmaan na. Talaga? Amo matan tagbibisin iti kwarta.
Alaon na lakit di ti kwarta. Ipalpas ko pa iti pakakumikuman mi ita. Isarunok apasapol ti apo ko ta. Nalakalaang apasapol no dapay dito'y Pilipinas. Papanan na kumangay. Amangan no di pa'y makadanon iti kabanghibang a syudad. Oh, apay analiday ka manan. Pimanaw dagiti amo ta. Itaddanto ka no ti sweldo ta, intun sumangpot da. Anya ka di ti pagdanagam. Itaddamat no umay da. Kasano no i-extend da ti panagyanda iti sabali a pagilyan. Awan pa'y maipawit ko para iti aramatan ti anak ko iti ospital. Sapay impawit ko mati di balay mi tinaudi a sweldo. Ipapaaramid ko ngamin ti balay mi. Imbag pa'y kan ka ata makabalay ka. Siyak ngay. Mapan amin iti agas kan kimo ti anak ko ti sweldok. No awan ka dito'y abroad. Jak amo no anyan tinapasamak iti anak mo. No awan ti kwarta nga aramaten na. Iso siguro ang nagbiit ta anak ka umay dito'y takinaasyan nak ti Diyos. Mamati ak iti imbagam. Dagiti daduma ang nag-apply para abroad. Kat mabayag sada makaumay dito'y. Adupay a proseso. Itaman pa nakalagip ka nga umawag. Imbag pa'y kanyak, tamakalagi-pak nga umawag. Angam si Kangay. Kanayo na ka makumikom iti medical center. O anya, di ka kadipay agawid? Diyak kayat dita. No di mo kayat ti umay dito pasensyan. Kaslasan tang agasawa. Kay kayat mo matan dita, ngam dito Uray si Kamat. Kay kayat mo dita, ngam dito Awan ka diti importante nga ipagam. Nabanugak. Kayat ko ti agina na. Kwa? Adda ko makid dawag. Kayat ko ti waya-waya. Anya ti kayat mo asawen? Ibagak to inton maminsan. Mapan kami pa'y agpasyar, kadagiti gagayam ko. Okay, bye. Ni kadimanan Joan ti imawag. Kasla masurun ka mat. Awan pa'y nasayat nga ibagana, papa. Kayat na kano ti waya-waya. Waya-waya? Kayat na siguro nga ipawaswas ti kalay sayo. Isu akas ta ti imbagana. Nalian iti ugali day di Amerika. Nalakadalaan nga ipawaswas ti kalay sa ijay. Sana nasaya at tinatumpungam a babae. Kaalasan ti asawa adi na kayat ti aganak. Sapay tartari gagayak ko matimaddaanan iti anak, papa. Ngam kasano? Adayo, kan saan akayat ti asawam ti agsikog kan aganak. Anya nga ti pamuspusan, papa. Mayat ti singhasing ni mamam. Apasapul ta ti anak mo kan ni Vanessa. No diyo ko malinapdan ti relasyon mi idi ni Vanessa. Sa anak ko mga agsagsagaba akastoy, papa. Hello, anak. Imbag ta imawag ka. Ada ka di manan madi anapasamak, nanang. Nakarwar kami ni iti ospital. Nag-ina ti binayadan, May. Pribado nga min dayta medical center, nanang. Uwan, anak. Pribado, isuan nangina. Pasensya kayo kumapay laang, nanang. Apay ka di, anak. Anya ti parikot mo. Nagtur nga min dagiti amo mi ka ni Jenny. Awan pa'y sweldo. Taitaddan to ka no inton sumangpot da. Kasta kad ay. Ala. Mangirimedyo kami kan ni tatang mo iti igatang minto iti agas ti apo May. Ala nga rood. Kastapay, anak. Kasano nga tanong madanon ti panakakimo ti anak ko. Katawan pa'y dagiti amo ta. Ha? Kasano nga agpayson? Dayta nga rod ita ti parikot ko. No saan amakimo, agkapsot, kan marigatan kano. Damag kuman nga ado kano ti pagdaksan na no malanganan ti panakakemo ti maysa a pasyente. Wan kano. Imbes a sumaya at ti kasasaad na. Saan? Ay, mabaliwan man ti schedule na amakimo. Di,
Padasan na ti makisaong iti doktor na, nga oray maudin to nga itad ti bayan. Kapilitan na kasta ti aramidon da, no saan pa'y asumangpot dagiti amo ta. Ti saludsod ita. Kayat ka di ti doktor nga utangam pa'y ti pagkemo ti anak mo? Sapay kumatakayat na, Jenny. Umad-adumat ti umayagpakimo dito medical center. Wen mama, iso nga ipangato tayo manin ti bayad ti kemo. Tadi kalidad mat dagitar aramatin tayo. No di da kayat tinangin a presyo tayo, mabalin da ti mapanijay adayo. Awan mat sa bali a pagpakemuan da dito asidag. Pudno day ta, mama. Adamot emergency hospital, ngem nagado ti nakapila. Mabayagan da nga aguray. Saan da makasambot iti naka-schedule a session da? Norayan da pa'y ti pila, maunat ton ti pasyente. Awan bibiyang tayon iti dayta. Nang runa, no saan da ngagbayad. Kwartang agpaiso tinapatag. No awan kwarta ti umay, saan mong admitan? Wen mama, saan a paggagasan ti agpalpalama daytoy medical center tayo? Saan ang naipatakder da ito'y apagagasan ti awan kwarta na? Dakal ti gastos tayo dito'y. Dandani manan ti schedule ti panagkemo ti ubeng. Awan kanupay mo ti amo ni Vanessa. Kasano nga ruden ti apo ko ta? Yuray tayo kaday ti sumaruno a panagkimo na? Padasan ta ti makisao iti doktor. No kayag na nga ipautang pa'y ti bayad ti pakemo. Sapay kumaat ta kayat da. Padasan ta akid dawoy na. Nga agbayad tanto inton makaipaw iti anak ta. Mala, padasin tayo ti makisarita iti day ti a medical center. Tabarang kayat da. Kano ti panang pasapol mo iti anak ni Rafi? Mabiitan. Dandanin malpas ti proyekto mi. Katinton malpas, iso ti sarunok apasapol. Magagaranak matan ang makakita iti apo ko ta. Saan lasi ka ti magagaran? Uray siyakmat. Ala, agawaam nga rod tapasapol mon. Agtutur ka kadi. Madanon to dayta. Nalakalaan ti mangsapol, no adu ti mamandaran nga agsapol. Malagarudan, tamapanak mat ije medical center. Kitak no adu ti agsangpot a pasyente. Adda sumungad a pasyente. Madlaw a marigrigat. Adda nga ta kwarta dagita. Adda, mama. Imay dagitay din. Nakabayad naman. Adda siguro kwarta damanan, isungay mayda. Nalabit akasta, mama. Nakairemedyo na siguro, isong ay may damanin. Ala, tasabtak man nga rod, ida. Leukemia ti sakit ti ubing, mama. Medyo nakaroon ti kasasaad na. Masapol ama confine. Asino ka di ti pasyente? Daytoy apo ko may, madam. Inton bigat ti schedule ti kimo na. Iso ti imbaga ti doktor na. Nagkuhapon nga ubeng. Agam, adda ka di kwartayo a pagbayad yo. Dayta ko mati ipakpakaasi may madam. Mabalin ka di nga inton makaipaw iti anak may. Sakam agbayad. Anya, makapawit. Kasanon, no saan nga agpawit? Agpawit dayjay, taamo na ti kasasaad ti anak na, madam. Awan nga min ita ti amo na, iso adi da pa inted ti sweldo na. Kasanon, no di da itad ti sweldo na, makabayad kayo nga rod? Ikarimi, madam, agpawit dayjay, apaman ama ited da ti sweldo na. Isobli yun to ti ubeng, inton makapawit ti anak yo ako nayo. Angam, di mo't sana mabali na maitantan ti panagkimo na, madam. Saan ang makimo? No awan pagbayad yo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak, papagayam,
Di uliwayan na denggan, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.